ammoo ajaa'iba mana kana nama wajjin dhufe dhiyoo takka odoo Bilaal hin galchiin dura mana kana hoggochiin ol seennu jechuudha. An qalbiin tiyya na diddee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Hundoo gaa akkuma kalee gartanitti narraas gaa Sheekha Biraayin amma dhufaa. Wardaa gaa isheenis kaa dhufu jiraa jeeti. Sheekha kan fidin maa dhufte yaa kiyyoo irra ilmoo biyyattiin goomtu maal taate biiliin kiyyoo sitti dhufutti raja. Sheekha biran jira sheekni dhufutti raja. Sheekha san eeydeetu moojjiin dhuftu yoo qofa dhufu taate. Laalama siifin ma wardaa teenya. Kalee amma akkasitti hin gaggeesse nama zaamaa girtee mana isaa. Yaa boozaa malee. Akkasitti eeda qaatiraa sineecha buleetiini naafi biiniin kaammaa achi na jalaafe. Bini ne barachiin dalagaan deemaa jee yoo sheekha qajeelchatiin deemaa jee sheekha sarree dhufee oolee maaliif sheekni ni dhufa abbaa giddiiti an deebiteetuma sheekha fidde malee gaa yoo sheekni dhufe sheekni ni dhufa asgaa maal goona re'ee gaa fayyaa nagaa sheekni dirqama dhufuu qaba dhukkubu jira rakkata Bilaal moo dhukkubu jira wayillee gadi liqimsoo rakkata har jaa anu warraan tana bar gammachuun ol seene bar wardaa maal taate ay Bilaal akkamitti deebise gammachuun tiyyaan ilmooti yakan afaan irraa naa ilmooti amma rabbi ni fayyisa rabbi wajji ni fayyaa ni fayya rabbi wajji sababa ilma namaa sheekha san naafi duma qabda silaa biraan dhuftu atillee ni laa biraa dhufuudhaan miti baraan na dura deem yaa kiyyoo keenya ammaan dhufaan aan jeemne mana bare ammaan mucaa sanitti yaa sheekha mucaa sanitti du'aa godhuu qabda amma daruurii dafi wajji aan jeenimi laal dawaat akka namaatiin kan na jee xiqqoo dhibaa'ee dooma sanii jecha na jalaa dhibaa'e malee ammaan dhufaan aan jee بالبلي ساعات مشغولة جت بالبلاتي برواتك كمان بالبلي ساعات مشغولة برا ما تبيزي دانسا أنا ما بيزي قولين ساعات خالي أما في دبا وزامك أيوم دبريمي ها نلفا ما واتكر كون كبوتي ودا أتوما إني فاتين كامالي أما بر فرمان نيبر خالي خبور سايجي إيه قاسي لابر فرمان ني خالي بايسمو أنا ربر هكون ورسين بر ميلي كي يدران gammachuu qabu ammoo warraan tan gammachuu takkaan qaba hamilee takkaan na dhagaamu jira horda wallahi taakanaatiin siin jabarraa nuun fayyaan qaba alulaal hamileedha hamileen hin dhufen jettu inni erginaan hin dafii deemni hin dhufaa dooman qabana kanneeti dhugumaan naan jee risumaan naan jee malee sheenniyoo naan jechuu baate kamittiin deemte egaa namni hin kijibu sheenii namni du'aa godhu akkam kijibaa waayii waan taanis ni godhe eega jee niin dhufaa kalee akkasittiin gaggeessee jira galee har'a akkasitti naaf yaaboo dafeetiin fedharraan tanaa mucaan amma gamee Bilaal kalaama rabbii kanatti naa qara'u fedharra ilmooti jedhu kubu jira ga duraanii Bilaal moo har'a duraan muuqii fi areera wayii fi oggaritti akka innillee galli qimsa har'a galli qimsu diti har'a moo har'a gaduma dachaasa har'a gaalaal sheenii gaduma dachaasa warra ay ni hund nyaatuusa maal nyaata si duraan maqaa yaa duraanuu nyaatu haama duraan liqimsu qatanaa kanaa dide waati uli namni naan jeetu wayis itti uleeti na wayis maalitti ultasa see karatti obaasee dawaa wayii dawaan amma dhuftee jirti rabbiin furmaata fidee laa warda rabbiin furmaata fidee ati ammoo kanaafu laal amma sheenini hoo sheenini wardaa teenya sheenini dhufa ji egaa mucaas nurraa tottolchi mucaa irraa jijjiire ammaasa eewaa ati rakkattee barqiin qabdee huccuu irraa baasamoo ay maal taate mana wanta akkatti sii tanaa wallahi qisaasa waan kanaan jaa wallahi dubbiin teessan tolo duk kabarna dibdee ammoo furmaata harkanne alhamdulillah rabbiif galata rabbii galata galchee inshallah ilmootii tana rabbii ilmootee tana bilni fayyaamti ni fayya bilaali hin rakkatiin si harka geen baan duqa akkasi gaara keessa darba gaara san keessa akkati gaaqaaliin gaara san keessattuu kan ajjeesin gahmana kanatti rabbi naa fayyisu amma fayya wallahi inshallah rabbi naa fayyisu amma laa mucaa irraa nu jijjiiri mucaan as nu baasen ka isheen dhufu wantaas mucaan xiqqaanoo kamte numa jiraannis wayyumate akkuma jeeqa laydaa difafa kanaan oliiga bardeen gaddo gullaalu haalaydaa fi qabbana kana keessaniin oliiga fiigaa qabbana tana haa ayaabo oliigat ilmoodhaa haa oliigat tartakka gaara san hunda keessa qabbana tana keessa deemtanii kunnoo awwaati dhiisi jazaa rabbiin ni kafalaa fi nama miyyoo sadis rabbiin kiyya qabii isaatiin lafatti haa deebisu hay amma haatee inumaa haasoo jiisa duraan afaanuu calte rabbiin haa qabu ni danda'a awwoo taana caalesii haa godhu bar haaliqummaan akka godhe rabbiin isii haa godhu malee
أنا نمني واتك أقول نمني وأقول نمني شيء صدات أملي وشيء لفاقات شيء كنت أقول أرجعه فلنا تنواني دواي نقول عربي سقام يا مدورة شيء تيجي كوها نينغو ده ست سيف النمومان جانيتي بيف تولا صدا سا خديس ني صدات ني صدات شيء دوبا صدا مالي كابي اسم مالي ربي ربي متيجاس لاي نمني قال صدات ربي ما بيخاو أي شيء تيجي زمان أنا ربي تنتوكل تجي ديمو عن صدات توكل تجي نمني ديمو أمو عجائبة mana kana nama wajjin dhufe dhiyoo takka odoo bilaal hin galchin dura mana kana hoggochi no seen no jechuudha an qalbiin tiyya na diddee jenne jala deebi'e namni maaliif akkasi illaa nu qarxaasa karra taa'u kana fakkeenyaaf nama asi si gaafatee si hoj laa nama si waa si gaafachuuf dhufe rakkina kee kana argee akka namni illee furmaata si hin goonee fi miyyoon mana kana hunda keessa tokkollee tanaaf ishiin tanaaf kanaaf akkas goote kan meelaadha waa takka nan godhu ree wanni ishiin guurte waa takka nan godhu waa takka sin godhu wallahi tokkal doolal laakkee deemate ammallee tarabbi gadi dhiisi ammallee rabbi gadi dhiisu sodaan qabu sodaa isii feete dhiigaamti dhiiga feete fiddaa na itu dhiigay khasi akkana murtee achinne itu akkatti waa takka nan godhu tak gubbaa tarkaanfannee dhumee hojiraan mana kee ulaata na dura garte waan rabbiin sitti hin fidin ilmi namaas fideteen eegin waan samii wee dachiin hunda dhabne akkas kanaafuu inshallah rabbiin tanarraa kaatu way Allah tanarraa baasa yaa rabbi fayyisi amma bilaal kaa furmaanni dhufee fi rabbiin furmaata fidee fi waan gartee rakkattuuf hin jirtu inshallah daawwattoota keenya isinis kaa du'aa fi wardaa fi akkasi godhaa laal sheekaa sarkanne alhamdulillah kanuma gaa duraan nuti akka safaataa tokkotti sheekatti isan beeni nuti gaa darasaadha gurbaan garte nuti darasuma beena malee wayii godhatti illee hin beekne ay namni gaa oguu bira dhufu zaamaa isaa namoo mana isaa dommina gulaallu nuti gaa darasaadhaa darasuma akka isaa bira dhufaa inneeti kaawwantataa enne malee laalonni dawa godhaaf Audis Rabbiin furmaanuu fideewi. Rabbiin naa fidu akkuma. Duraan tokko bira dhaqiinaan jaan. Sheeticha san bira maqaa isaatillee naaf hin himne sheeka baluunaan jaani maqaa isaa akkasitti jaadannee hangaa sheetichi san yennaaniin namni gaa kana biratti ulqiidhaa barre yaa warda. Namni biratti ol jaani. Ammaa sarumaa akkattiin turuu wallee namatti gatteessee dhufuu maali jeetiin bara. Yaa namni jiraanna yoo fedhe. Laala har'a namaa miti wanti fadhee yaa sheeka mootii qoosanii hin jedhu daa'ima hin jedhu. Laa kalee sanuu ilmu masana naa wal'aaneen fedhaa duraan mana jee gaa'ii mana wal'aaneen. Laa furmaanni dhufuu akkanaan beeku. Hai maaltu baasa qarxaasa mana eenyu si baasa. Haa amma bilaal fayyee qarxaasni san hin baane yoo itti deebite kam. Itti deebite yoo feete. Wanti san laan dhugaa dhabama rabbiin dhabama godhee bara alhamdulillahi. Alhamdulillah rabbi adabam. Ay, shayni sama nudufa. Ida obsete kama hendua yarra daruri ranjang kadir kama nudufa. Daruri ga boyon dufin akan mademte barbad malay giyo. Akamitin di sahay. Arra ilmonti ye ulunta to arra ilmonti ye danu ultin janmoti ye ruku jira. Barakati sharaf. Itti sharafin anje chujurta mi. Arra yala dukku. Rabbi abayyisu amina. Rabbi abayyisu bilal kenya rabbiin gartee haalinummaan ni fayyisa furmaanni ni dhufaam namni beeke rabbiinu khadiir maaliif godhe egaa maaliif baradhaaye quraana isaa egaa kalaamni rabbii dawaadhaan waa hundaaf furmaata sii fida rabbiin kiyyagaa mee abooga kanaafuu yaa inshallah amma ni dhufa yoo inni dhufu baatee ammaan wattoota du'aa'i nu godha rabbiin ammatti dafee naa fidu ni dhufa wardaa waa takka yaadin inshallah ilmoo sanaan na yaachise xiyyaa ilmoo si yaachisin waa takka amma inni dhufa bira asumaan ol hin beeyni bar egaa qayyate ammaa karaa mucaa deemiu ayyee ilmoon barammaa walaana egaa barammaa ilmoon kay bira taaqa mucaan xiqqaan kaanni dhukkuba bira taa'en kasu inshallah daawwattoota keenya egaa sheeninis ni dhufa ammaa dhufa bira inshallah kanaafuu akka viidiyoo biraatti walitti deemnutti na ji'annu tura.